haldid lõppkokkuvõttes tähendabki seda, et meie ümber on need kurjad haldjad, võõrad ristiemast haldjad nii-öelda, kes tahavad sind juhtida jutumärkides õiges suunda, kuigi tegelikult nad juhivad sind siis neile sobilikul viisil, neile sobiliku suunda. Ja sina tead täpselt, mida sina elult tahad, sina tead täpselt, kuhu sa liigud. Aga meie ümber on hästi palju kõrvalisi mõjutavad, kes tahavad sind alla tõmmata ja sind seal teerajalt kõrvale juhtida.